Setengah daripada tanda kematian hati seseorang, tiada sedih atas yang kaluputan akan engkau daripada di zaman dahulu. Ada di antara para salihin, para sahabat Nabi, yang mana mereka itu kada sempat. Nah, begitu sampai ke masjid, orang sudah tuntung sembahyang berjamaah. Menyesal luar biasa karena kehilangan 27 derajat, kehilangan 27 kebaikan. Karena sembahyang berjamaah orang sudah bubar. Mereka merasa rugi. Lalu mereka bayar dengan 27 kali sembahyang. Nah, ini orang yang hidup hatinya. Padahal andai kata kada dibayar pun merasa rugi, itu sudah cukup tanda hidupnya hati seseorang. Yang kedua, tanda kematian hati seseorang lagi, tiada menyesal atas yang engkau perbuat daripada kesalahan-kesalahan. Kadada menyesal. Padahal tadi berbuat dosa, berbuat nang kada bagus, kadada menyesal. Biasa-biasa. Nah, itu tanda matinya hati jua. Para muhibbin rahimakumullah. Mautul qalbi alamatus syaqawah wa su'il khatimah. Matinya hati, matinya hati itu tanda celaka dan tanda orang ini su'ul khatimah. Matinya hati artinya kadada merasa rugi ketinggalan berbuat baik, kadada menyesal berbuat kesalahan, berarti hatinya mati. Orang ini celaka dan su'ul khatimah. Amun orang itu hatinya mati, walaupun dipadahakan celaka dan su'ul khatimah, kadada masalah inya, inya hatinya mati. Nah, mendangar nang macam ini nah, ikam kalau kaitu aja ikam tuh hati mati. Bila ikam hati itu mati, ikam kena celaka dan ikam mati kada membawa iman. Biasa ai inya, urang mati. Urang mati. Nah, kalau inya ada takutan, kalau ada takutan, mah takutan lah, macam mati su'ul khatimah. Tapi inggat takutan haja, kada bagarak napa-napa jua. Ini berarti ada haja napasnya, hati ini hidup haja ngarannya. Cuma ibarat garing tuh garing nang kritis, benapas lagi nah ada. Kalau orang yang hatinya hidup mendangar nang macam ini, bahwa mati hati itu membawa kepada celaka, mati hati itu membawa kepada mati su'ul khatimah, oh, ini hati-hati daripada menjaga hatinya jangan sampai mati. Nah, itu orang yang hidup, hidup hatinya. Para muhibbin rahimakumullah. Wa sababu mautihi thalathatu asya. Sebab kenapa hati itu mati, tiga perkara. Sebab kenapa kada merasa rugi lagi ketinggalan berbuat taat, kada merasa menyesal lagi berbuat dosa. Mati hatinya, kenapa sebabnya? Karena tiga perkara. Satu, hubbud dunia. Itu pertama sebabnya. Hubbud dunia. Mencintai dunia. Apa yang dimaksud dengan mencintai dunia itu sehingga bisa mengakibatkan hatinya mati? Mencintai dunia itu artinya adalah hubbu ma yatadarraru bihi ba'da mautih. Dia mencintai sesuatu yang membahayakan dia sesudah dia mati. Ini artinya hubbud dunia. Mencintai sesuatu yang mencelakakan dia di akhirat. Itu ngarannya hubbud dunia. Menyayangi sesuatu yang mencelakakan dia sesudah dia mati. Ini hubbud dunia. Contohnya, mencintai kemaksiatan. Mencintai kemaksiatan. Itu hubbud dunia. Kenapa? Karena kemaksiat itu mencelakakan dia di akhirat. Maksiat itu membuat dia binasa, sengsara di akhirat. Itu yang dia cintai di dalam dunia. Nah, mencintai sesuatu yang memudaratkan dia di akhirat. Ini sangat luas pemahamannya. Sangat banyak contoh-contohnya. Kita ambil contoh misalnya nang parak lawan kita, pakaian kita, perhiasan kita. Ini perhiasanku ini, pakaianku ini paling harat. Sakampungan kada nang kaya ini. Nah, dipakainya pakaian itu, perhiasan itu dengan perasaan agak. Orang kadada nyamainya. Sakampungan kada nang kawa nukar nitu. Dipakainya dengan perasaan agak. Disayanginya banar ini baju ini. Disayanginya banar perhiasan ini. Kanapa? Karena sagan baagak ini nah. Mun nang lain banyak haja orang sama beisi. Amun ini kadada, hanya aku nang beisi. Nah, pusut mamusuti lawan barang nitu tadi nah. Ini ngarannya mencintai yang membahayakan dia di akhirat. Nah, ini hubbud dunia ngarannya. Mencintai duit itu belum tentu hubbud dunia. Mencintai pangkat kedudukan belum tentu hubbud dunia. Tapi kalau mencintai sesuatu yang memudaratkan sesudah mati, itu jelas hubbud dunia. Dia mencintai jabatan, mati-matian mendapatkan jabatan, mempertahankan jabatan itu. Kenapa sebabnya? Dengan jabatan ini aku bisa semaunya. Nah, aku memegang jabatan ini, aku handak maambil duit, kada nang manangatnya. Aku handak ini, kada wani manentangnya. Apapun aku kehendaki, jadi. Dia cinta mati-matian kepada jabatannya ini. Nah, ini cinta yang membahayakan dia di hari kiamat, di akhirat kaina. Ini cinta kepada dunia. Nah, bila macam itu halnya, salah satu sebab yang mengakibatkan hati tadi mati. Nyata-nyata nih orang nah sambahyangan, nyata-nyata orang sambahyangan, bang, nya ngur keluar. Keluar, jaka singgah pang sembahyang berjamaah nih. Kenapa kada singgah? Itu menunjukkan hatinya mati. Jakanya hatinya hidup, jelas sembahyang berjamaah dulu hanyar berangkat. Pengajian ada, majelis taklim ada, jelas sudah hari ini majelis taklim. Sehari sebelumnya ngur hilang ke mana? Jaka nang bermanfaat kada. Nah, ini tanda hati mati. Kenapa mati? Karena mencintai yang mencelakakannya di akhirat tadi. Mendangar nang kaya ini sudah. Kada apa-apa, ya mati ngarannya. Tapandiri orang mati. Jakanya hatinya ada sedikit hidup, ada perubahan. Nah, ada gerakan. Hubbud dunia tadi yang pertama. Jadi jangan diartikan secara umum hubbud dunia itu katuju cinta duit, kada. Nah, cinta jabatan, kada, kada musti itu. Karena duit itu bisa membawa kepada kebaikan, jabatan bisa membawa kepada kebaikan. Nang kada boleh itu, nang membahayakan itu mencintai sesuatu yang membawa siksa di akhirat. Itu. Satu itu penyebabnya. Yang kedua, sebab kenapa hati kita ini menjadi mati, wal ghaflatu an zikrillah. Nah, kita lalai. Nah, kita kada ingat berzikir lawan Tuhan. Kada ingat berzikir. Wal ghaflatu an zikrillah. Mun berzikir nang misalnya 1000 sehari, la ilaha illallah, sudah nyata kada. Ini zikir-zikir nang disuruh Tuhan dalam menghadapi keadaan-keadaan, kada tazikir jua. Kan mestinya kita kalau handak makan disuruh berzikir, bismillahirrahmanirrahim. Makan kada babismillah jua. Nah, makan datang makanan. Tuntung makan disuruh Tuhan berzikir, alhamdulillah. Imbah makan, kadada alhamdulillahnya jua. Kadada jua. Dapat nikmat, dapat duit, kadada jua, alhamdulillah kadada. Mandangar orang menyebut ngaran Nabi kita, kalau pang Allahumma sholli, kadada jua salawatnya. Lalai daripada zikrillah. Masuk ke dalam jamban, masuk keluar masuk, kada apa-apa jua. Padahal itu ada disuruh zikir-zikirnya. Nah, lalai daripada itu. Nah, ini menyebabkan jua hati kita akhirnya mati. Nah, membiasakan makan bismillahirrahmanirrahim, tuntung makan alhamdulillah, melihat nang pina aneh subhanallah, bila pina sedih pikiran masya Allah, itu adalah menghidupkan hati, menghidupkan hati. Yang ketiga, yang menyebabkan hati itu mati, irsalul jawarih fi ma'asillah, yaitu melepas anggota pada maksiat. Nah, maksiat napa aja bilanya handak dilepasnya. Ada pemandangan nang haram, munnya handak memandang diitihinya. Ada pendengaran nang haram, munnya handak didengarakannya. Nah, dilepasnya anggotanya kepada yang maksiat. Nah, jadi kita mati hati kita.